Rattasõidu. Alustan üldse sellest, mis asja on jalgrattasõit. Ja te ei tea seda veel. Mida see endast kujutab ja kuidas seda teha paremini. Jalgrattaril on neli vaenlast. Tee, tuul, koerad ja Andrus Ansip. Tuul on alati vastu ja tee on alati ülesmäge. Ma ausalt üldes kohe imestan, miks see niimoodi on. Mõnikord, kui oled mitukend kilomeetrit vastu tuult pressinud, siis mõtled, et oled enda meelest maru kaval ja pöörad äkki otsa ringi. Kasjuks kohe pöördub ka tuul ja puhub sulle kohe näkku. Tee on alati ülesmäge. Tee on alati ülesmäge. See on samuti äärmiselt veider. Ma tean küll, et maakoores toimuvad mingid protsessid ja maapind tõuseb ja vajub nagu noorsõduri tekk. Aga siiski üllatud, et ta tõuseb nii kiiresti. Väntad näiteks Otepäält Elvasse, käid korra konsumisvett joomas ja kui ta hakkad tagasi sõitma, on geodeetiline protsess juba toimunud. Koerad on alati lahti. Kahjuks jalgrattaliidu statistikas ei kajastu. Mitu ratturit hooaja jooksul koerte, kes pured on saanud? Ma tean mõnda ratturit, kes sõitma minnes peab kaasa terve arsenali. Pipragaasi, kaasipüstoli ja kumminuia. Ilma kiivrita nohtik sõita, koerad võivad pea otsast ammustada. Aga vaatame korraks asja koera vaatepunktist. Koera elu on ju igav. Ja jalgrattur toob koera ellu nii vajaliku vahetust. Eriti, kui rattur on ennast soojaks sõitnud ja sportlase liha on parajasti pehme, nii et mõnus on ammustada. Ma tean taluväest, kelle majapidamine asub looduskaunis kohas Otepä maratoni raja ääres. Tema Rottweiler kohe ootab seda maratoni. Üks aasta pani koer maratoni seisma. Loom lihtsalt läks ja istus keset teed maha. Jumal tänatud, et koeral ei olnud kõht tookord tühi. Oli tein just postideni maha murdu. Aga eelmisel aastal õnnestus tal üks lätlane nahka panna. Paraku need moodsad spordiriided on ju puhas keemia. Koera organismile pole sellised asjad head. Koer peab saama tervislikku ja tasakaalustatud toitu. Vaene loom kannata söö läbi. Ulgus ja kraapis käppadega maad. Õnneks õppes kõik hästi. Hommikuks oli jalgrattur ilusti ära seeditud. Ainult pulsikell tuli tagant välja. Nüüd mõni sõna Andrus Ansipist. Ma ausalt öeldes imestan, et teda täna siin ei ole. Aga tegelikult pole imestada midagi. Ansip on trennis. Või siis väntab koju Tartusse pärast väsitavat tööpäeva. Kiirusega 32 km tunnis. Kõik autot tema järel sõidavad ka kiirusega 32 km tunnis. Hommikul väntab Ansip Tallinnasse tagasi. Aga kiirus on ikka 32 km tunnis. Sest rattasõiduseadused, kullakesed, kehtivad ka tema kohta. Tee on ülesmäge, tuul on vastu ja koerad on lahti. Tegelikult pole Andrus Ansip jalgratturite vaenlane. Ta on hoopis kõige suurem sõbe. Ülim, mida profirattur võib Eestis saavutada, on see, et ta võetakse Ansipi turvameheks. Taaramäel, Kangertil, teil kõigil on suur eesmärk, mille poole püüelda. Ma rääkisin kiirusest. Kiirus on teadagi suhteline mõiste. Kiiruse mõõtmiseks on olemas igasuguseid seadeldisi, kompuutrid ja telefoni äppe. Aga loomulikult saab ilma kompuutrit ja äppideta hakkama. Näiteks kevadel, Tour of Estonia ajal, Viimsi grupisõidus, arendasin enda meelest päris head kiirust. Edestasin Krasnovi, Jõeäär, Talberg ja Liepinsit mitmekümne minutiga. Aga te teate seda Viimsi rada. Seal samas emad lastega jalutavad sageli. Ja vaat vahetult enne finishit poe juures juhtus nõnda, et ema kahe lapsega kimas minust mööda. Siis ma küll mõtlesin, et oleks pidanud rohkem pingutama. Aga samas selgus, et olin terve tee sõitnud pidur peal. Nii et polnud tulemusel väga vigagi. Võrreldes teiste spordialadega on jalgratturid väga ausad. Kõige hullemad luiskajad on suusatajad ja korvpallurid. Aga jalgrattur võib-olla ainult natuke valetab. Rääkides, kui varakult sai tänavu hooaega alustatud ja kui hilja lõpetatud. Rääkides, mitu kilomeetrit ta tavaliselt ühe korraga läbi sõidab.
Rääkides, kui palju ta eile sõitis. Rääkides, kui kiiresti ta sõidab. Rääkides, kui palju tema ratas maksis uuest peast. Rääkides, mitu käiku tema rattal on. Rääkides, mitmendaks ta võistlusel tuli. Öeldakse, et ratta sõitab inimese õnnelikuks. Päris kindlasti on see nii. Ja päris kindlasti on rattasõit ka sõltuvus. Seda näitab muide fakt, et väga paljud mehed hakkavad rattaga sõitma, kui nad joomise maha jätavad.